Tara, 3 to, tara baba. Baba. Paloy natin si HB. Tagal pa yan, puking ano. Alaksit panot. Panot ka, boss. Tara, lamid tayo pa eh. Putang ina, tamad ah. Tit ng ano ko, tiyan ko kasi. Wala, lamid lang ba eh. Wala mo na pipitik na MH ba eh. Naglalaging CCTV gago. MH kata ha. Mr. Parves, makro 3. Nar, angat na. Gago, minto na yung CCTV mo sa akin yan. Lagang puta. Angat. Angat ay kay boom pala yan. Naglalag. Angat. Tulak na bilag ba eh. Tulak. Andyan na HR lang ta. Tulak niya, ready. Hanawan. Up. Putang inang. Patay ako. Compressor boy. Resa patay lang. Wala pa lang ako. Tapats kaya pala na. Ay. Tatra miss na. Kaliwa boy. Pabid. 3 tatra. Kaliwa. Walang party yun. Sali niyo base. Ano ba yan? Walang party. Wala sa Discord. Sabi niyan. Nasa Discord ba yan? Tara, skating boy. Skating. Tanginan lag ng CCTV. Bitch. Skating boy. Puta. Skating baba. Papala. Papalbay. Papalang. MH tayo. Wala ka na. Minto na yung CCTV. Trapael. 3. Trapael. Grass lang boy. Adre tayo. Abang tayo sana. Laragdan bes. Lar. Scouted na tayo. Laragdan. Laragdan. Makaraw papa. Larap bilog. Harap. Ready 3. Tulak naman. Up. Tulak na boy. Tulak na bes. Get. Tulak na boy. Tulak nyo. Tulak kalsada base. Wala na, kinain na kayo dyan sa dama. Kalsada kayo lahat boy. Walang tumulak. Ang tangina namatay pa rin kayo sa Lawaragdan boy. Bilog na lahat ng boy. Ayaw tumulak eh. Naka-steady kayo doon. Pukin ang inang yan. Pag sinabing tulak. Hindi yung nag-aabang kayo doon sa Lawaragdan. Para kayong gago doon, Tapakel. Narinig nyo naman yung tulak, di ba? Tangina, bangkay nyo nandun pa. Tapakel. Inang yan. Abi tulak eh. Tapakel boy. Tapakel bilis. Tara 3 to trapaso elboy. And 8 7 6 5. Baby tayo bilog lang muna. Alam mo nang gagalaw ha. Patayin nyo muna to. Tara tulak tayo best ha. Ready. Makro ko kanon tayo daan. Oy. Makro. Tara 3. Tara tulak kalsado boy. Ready na naman. Tulak nyo na kaya sa akin na tornado yan. Tulak pa kalsada boy. Tulak kalsada. Makro ko to sarap likod. Makro ko be sarap likod. Ready one. Ito. Ipa. Palag nyo boy. Sila Bricio. Ipa palag pa bes. Palag parang bilog. Ready. Tulak bilog. 3 to trapos bilog. Pasok ang namatay. Bilog na. Andyan na isang harap na kalikod. Makro ko bas lang harap likod one. Ito. Ipa bas lang ha. Pasok ang limang namatay. Dali pa bas kaya. Bas. Pasok ang namatay. Bas kaya. Ilang bas pa? Bas pa boy, MH ka tayo bas? Bas tayo ha? Wait lang boy. Makro ka patutulak natin bilag boy. Tulak ka ready 3. Tulak naman. Tulak na base. Pinapansin ako. Tulak nyo boy. Tulak bilag kakalikod ng bilag base. Nakombo na ako. Likod pa ng bilag. Likod pa. Yan yung nasa bas. Likod na. Ready 1. Tulak pa bas. Elwa 2. Pasok lang naman tayo boy ha. Pasok. Tumama kasi kayo para malakas tayo. Di yung abol kayo ng abol po. Kaya nang pasok El boy. Pasok El. Wala pang Phoenix. Bugbugin na natin to. Puking ina na ito mga to eh. Pasok El ka press makro. Pasok El. Dikitan nyo. Likod bilag tayo ha. MH tayo lahat boy. 8 7 6. Likod bilag 5 4. Kalat kanan na 3 2 1. Pita mo na guys. Okay.
Itabal. Itabal. Gipalinis pa ba? Baka na ganda matay resita. Likod ng bilog madami piso. Tama na dyan sa bus boy. Ang dami sa likod ng bilog gar. Sinasala ko. Okay na yung breezy face. Hello? Likod ng bilog. Hello? Pasok L namatay boy. Pasok agad. Bangon. Pasok L. Yung risky pa. Ipalinis pa. Pasok L boy. Pasok L. Likod bilog lang. Likod bilog. Baka may HR na dyan ha. Likod bilog lang bes. Ipa, tutukan nyo nagalaw. Ang dami nagalaw yung rods oh. Ipa, itabol to base. Itabol oh. Ipa, tira pa bay. Kaya bakbakan nyo hindi sabay-sabay base. Panlibaps na lang. Panlibaps siya kayo na lang guys. Ipapalagpakan nyo pa HR. Likod bilog lang ha. Likod bilog. Pasok kayo lang. Reso patay tayo. Yung medic oh. Putang. Inagipalinis pa bay. Likod bilog. Pasok kayo lang na HR kaliwat kawan. Up. HR boy 2. Up HR pa. Kaya likod bilog lang. Pasok kayo lang namatay boy. Pasok kayo. Pasok L pa, likod bilog pa tutukan. Pasok L. Nakasabas na sila guys. Ipalikod bilog, compress bilog. Bobs tayo bilog, pasundo tayo inspire guys. Bobs bilog. Pasok L. Tara pumasok kayo may shake. 7, 6, kalat boy. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol yan boy. Gipa. Itabol yan boy. Ayos tutok lang boy, mga nagalaw kayo sa likod ng bilog oh. Pirate trap. Gaya patay na. Tutok pa, HR 5, pumasok na. Gaya palagbaboy. Baka naganda matay to, hapa kayo ng ela. Gaya likod bilog lang. Tara, tutok bilog man. Bilog na boy, ito muli mga nasa bilog 2. Pasok kayo yung mga namatay. Pasok kayo lang, nasa patay ta. Ipahayaan niyo yung tumatakbo ng boss boy dito lang likod bilog. Likod bilog, pasok kayo mga namatay. Dali. Gumagalaw yung HR 5, pakaramdaman niyo yung Rex nasa gitna. Yung Rex, nasa likod ng bilog. Boy! Patang ina, namatay pa. Yung Rex! Puking inang yan. Isa na lang kalaban ng puta. Namatay pa tuloy ako eh. Puking ina, ako lang nakasakal eh. Puking ang ina. Pasok L, papasok sila ha. Pasok L pa boy. Pasok L. Mayaw na, puking ina nyo. Naubusan agad sila ng hangin boy. Tamad pa naman na magkumad. Mag-aanlihan tayo lahat. Puking ina nyo. MH boy. MH na. Kanan, 3 to kanan. Alisada labes. Makro ko, harap pagdan, harap pagdan, 3. Ito ang angat na, okay. Nabol nyo, angat. Angat boy, angat. Tulang na ba, ready one. Tutok butas na ito. Tutok butas bes, tutok. Reso pa tayo, wala na habol dito lang. Huwag nyo nabol yan si Akboy, reso pa tayo. Ito baba namin. Dito lang makro ko guys, tikit nga kayo dito. Peragdan. Lupa, dumaan doon sa kapatid. Nagkalsada. MH tayo, bay. Balik ka, pamid ka tayo. Ilang. Tara, pamid. Pamid boy, kita tayo. Agdan lang. Agdan lang, bes. Lilipat tayo, Arko bay ha. Arko, 3 to tara, Arko. Liban na, dali, makakat kayo dyan. Arko, bes. Arko. Bababa tayo ha, 3. Baba, kaliwa, boy. Kaliwa, harap ka ng base, bilis, pakaraw, boy. Harap, ready. Tulak tayo ha, 3. Wag. Putang ina, nandiyan na sila bro. Okay, abang na lang kayo boy. Tara, 3 to tara tulakan. Up, 3 pa lang Okay, kulitan nyo pa boy. Kulitan nyo lang ha. Putang ina, maghanap na kayo ng commander. Sinasabi ko sa inyo. Kulitan nyo pa. Tulak na, bilog. Puking ina nyo. Tang ina, 3 pa lang eh. Nabang ako magsalpukan. Puking ina nyo, bilog na. May Phoenix sa likod nyo, bilog. Harap likod, ready one. Okay, kulitan nyo pa boy. Pumarang kayo lahat. Bahala kayo dyan. Pasok mid namatay boy. Pasok mid. Damage tayo. Dali 8 7 6 5. Bilog lang. 4 3 2 1. Pita mo na boy. Kaliwat kanan lang ha. Sige pa. Sa bilog na. Tutok na bilog. Meron pa sa bilog. Pasok at mid lang namatay. Dinis pa boy. Yung OB pumasok sa kanan ha. Yung OB pumasok sa kanan. Tutukan. Pasok mid lang namatay. Yung cross po, pasok mid. Pasok mid pa. Okay. Dito na, may paganyan lang. Kukulit nyo. Kita nyo yung ginawa nyo doon. Tang, pasigat si Brian. Nasa harapan pa eh. Ito tayo boy. Try may tayo. Hello tayo boy. Skating. 3 to try skating na. Tanggalin yan. Kala. Tulak naman. Up. Tang ina mo. Blade tornado. Tulak boy. Reso pa tayo pa, Phoenix pa, Papedes boy, rapog lumatras boy. Ilang layo nakatras ng mga EPS natin, bis, okay nang pauwi na. Balik bilog boy, dali, 3, 2, 1, balik na, pasok medyo mga namatay, dali bilog.
Bilog, macro. Bilog na. Pasok mid. Nandiyan na sila. Pasok mid, boy. Pasok mid. Scouted ta. Atry mix tayo, boy. Kanan niya tayo, best. 3 to kanan. Patay natin yung scatter. Kanan. Dali. Kanan, boy. Kanan. Ano pa? Pedes pa. Pedes lang. Nawala yung scouter ang puto. Pedes lang, boy. Pedes lang. Tagos tayo, skating boy, ready. Tara, 3, 2, tara, tagos. Tang ina mo sak, ang dami mong loot. Pasok yung skating na. 1. Pasok na boy. Dali, pasok na. Pukin ang ina mo. Kita rin pala tayo. Walang scouter. Skating, harap HR. Papasukin niya 1. Pumasok na boy. 2. Papasukin niya, bes. Papasukin niya. Guys, skating lang lahat. Walang mag-abol. Skating. Sila Dreamy pa. Skating boy. Pakipatay nga si Dreamy boy. Skating, reso pa tayo. Phoenix, kanan. Kanan, bilog. Makaroon, skate. Yeah, push nyo. Commander kayo dyan. Tulak nyo na. Puking ina nyo. Puking ang ina nyo. Bilog lahat. Ito nga spot nga. Putang ina na ito mga ti. Kinang ina nyo. Pagka kumanding ko kayo. Harap bilog ha. MS taboy. Inang yan. O tara, tulak. 3 to, tara, tulawan. Pansinin nyo kayo. Tinornado ko na. Puking ina nyo. Tulak bilog. Putang ina mga bobo. Tulak ng tulak, tang ina di kayo makapag-antay ah. Pasok mid. Sabing skating na wala naman akong pinapapush eh. Pag pinapush makatamad pumush eh. Bilog! Pukin lang ina, tama na habol dyan. Wawa ah. Ang inang tatangang pota. Dito na tayo. Ano nyo, tat kayo, kukulong ko kayo sa baba. Sige. Di ako nagbibitaw na kaman, pero kukulong ko kayo sa residential. Puking ina nyo, magbabantay tayo ng siege. Sige, kulitan nyo babay, isa pa! Patremis tayo. Tara, trito, tara, alawagdan. Alo, makarabay. Angat. Angat, bes. Angat, tutulak natin na HR, tara, trito, tara, tulak naman. Tulak na to. Tulak! May pinig sa likod, tulak! Dali! Makro ko, wala na habol. Makro, harap likod. Reso patay. Pag sinabing tulak pa tepes. Huwag na magpaiwan. May pinig sa likod kabilang arko. Makro. Atras nga dito, bay. Ganto ta. Asan kayo magagaling? File nga. Trito, tara, file. Maliligoron ta. File, tulak, boy. Tulak, ready 1. Up, tulak, boy, 2. Up, gepa, tulak pa 3. Tulak na. May pinig sa likod. Tulak na, bilis. Aper, nagdaan yan. Aper, harap na likod, Phoenix. Tangina mga ng arko, harap Phoenix, boy! Choke yan, oh! Harapan nyo pa! Ipapalag pa, boy, baka na yung mga namatay. Bangon! Gapang na pa mid, boy. Ayun na, harapan nyo na ng HR. Palag na lang HR, boy. SP na yung mamatay dyan. Okay, palag na lang, SP na. Ubus pa yung HR, oh, puking yun, oh. Baka na, di ko pala napindot yung revive. Ina kasi, ang tatagal magsigalaw. Tapang mid, boy, SP na, Tapang mid ta. Tara, pasok. Pasok mid boy. Tayo papachok dyan sa mga image ta. Tara kanan, 3 to tara, kanan. Boy, galaw. Wait nga, makara ka. Tagal oh. Hintayin natin ito mga tobes. Makara muna, umarap ka kaliwa, baka makatay ng kayos. Okay na? O tara kanan, 3 to tara, ano na. Tangin na. Tulak, dama. Damo, bay. Dali. Papedes lang, ah. Pedes. Pedes, 3, to, tara, tulak 1. Up. 2, up. Get, tulak pa. Crossing lang, walang habol ng bilog. Crossing lang, dali. Tulak tayo bilog, ah. Tangin na kasi. Di magpaawat, eh. Bilog na, 3, to, tara, bilog, boy, makinig. Tulak na, ito na, HR, ready 1. Up. 2. Tulak ni bes, tulak nyo. Tulak, bilog! Beso pa tayo, dali, pasok ka rin naman tayo, harap likod. Diyan lang ha, harap likod boy, harap likod, nandiyan na, harap likod, makro ko, walang titikit sa akin. Kaareso lang. Press, pasok ka rin, MH tayo boy. Dali, papasokan tayo ng Phoenix bes. MH tayo ha, wala, party ka. Taragalaw, 3 to taragalaw, pa-crossing lang muna. Pa-crossing lang, dyan sila, crossing lang ha. Makro ko, tara 3, tulak nyo na 1. Tulak nyo na boy. Tulak nyo base, tulak nyo. Tulak pa, pedes nga lahat, lower agdan. Pedes, lower agdan boy.
Pedes, lower ragdown, pumasok Phoenix, macro ka 1. Up! Tang ina, bus na, nalubog na kay Lato. Up! Ge, papalag na lang, may Phoenix pa dyan, ha? Singgang ko na lang yung Phoenix. Ge, palag pa, boy. Tang ina mo, kadikit pinaka-plus 9. Baka na, boy. Baka na. Ang tagal nyo tumulak na mamatay lang kayo sa spot. Puking ina nyo, tinutulak kayo ng chaos, oh. Di ko pinansin yung chaos, patay kayo. Tapak mid. Tapak mid, boy. Bilis. Tapak mid, pigay nyo to. Tapakar nga. Tapakar nga. Tara, 3 to, tara, paso R, boy. Paso R, dali, paso R pa. Paso R, di na papasok yung mga yan. Paso R, boy. O, tara, mista. Galaw crossing, 3 to, tara, Phoenix 1. Up. Okay, tulak. Tulak pa, crossing, boy. Wala na, mamatay pa kayo dyan. Puta na, lalaan nyo na. Okay, kalawa, HR 1. HR, tulak na, boy. Huwag tayo mag-back. Nakita nyo marami ang puta kumabig. Ano yan, o, lawaragdan. Wala na habol, dali. Makara, boy. Bitaw na dyan, patay nyo lang to. Yung abot lang, angat na dyan, 3 to tara, angat lang. Angat, papayami siya sa taas, boy. Angat, o, liban mid. Bagal, 3 to tara, liban na, dali. Liban mid, boy. Uy, makyat. Op, makro ka lang, bes, makro ka lang, ha. Makro ka lang. Taki na nandito pala. Dami na agapang sila, ikis, oh. Wala ba image, bes? O, tara, par tayo, boy. Par, 3 to tara, par na, boy. Par, patay na to. Wag na, bilog na. Bilog, baba, bilog na 1. Up, dali, tulak niya, boy. Ipatulak niya hanggang LPG, lagpas LPG, boy, ha. Lagpas LPG, boy, makro, wala na maiwan dyan. Dali, lagpas LPG, boy. Nag-flash sila ng Phoenix, okay. Na makompress dito, papayami siya. Hindi sumunod. Gumugapang yun, di yun. Kanino bang party yan, bis? MH, boy. Kaya dito lang, dito. O, tara galaw, 3 itong tara galaw, kalawa, boy, kalawa, macro, base. Kalawa, macro, boy. Kalawa, kalsada lang, base, kalsada lang. Galaw, kalsada lang, boy. Kalsada lang, base. Galaw pa, papedes pa ta. Sumusunod, base, scatter. Dito lang tayo, base. Macro. Hindi natin ang ating sinilip nila. Wala na, sinilip nila. O, lower ragdan, 3 to tara, lower ragdan, boy. Lower, cut ng katawan. Up, lower lang, ha? Lower lang, si Panyo lumalapit pa, ready, yan naman. Apoy, tapal, 2. Angat na, bes, angat na. Buwa, puki ng inatanga. Ano ginagawa? Angat na, boy, maliliko na kayo dyan, angat na. Angat na Phoenix sa taas, tapal, boy, makro ko. Makro, harap lang. Makro, harap, ready 1. Up, na, boy, push 3 to, tapos naman. Up, tulak Phoenix, boy, tulak na. O, balik, upper mid. Dali, upper mid, HR, ha? Makro ko, upper mid, baka na namatay, bes. So, pumasok yung chaos, bay na ita niya. Emis tayo, bay. Tapakar nga, bes, paparta, ha? Tara, 3 to, tara, par, makro, bay. Tubit. Pasor. Gagapang na, bay, tara, puto tayo. Dali, bilis, boy, hinahabol na tayo. Dali. Makro. Kunti lang pala namatay sa akin. O, tara, MH tayo, guys. Dali ko ron, ha? MH tayo, boy. Tara, pakaliwa, 3 to, tara, pamit, crashing na ron, boy. Pamit. Damo. Damo, boy, damo, ayan na, ready 1. Up, tulak, boy, 2. Up, tulak pa, may Phoenix pa, boy, hanggang pedes, hanggang portalan, okay. Tulak pa, hanggang portalan, boy, sabi ba? Pag-ibig, putang ina mo, nasundot ako. Sige pa, pedes pa, boy, pedes pa. Pedes, balik na, pedes, boy, tama na. Balik na, reso patay, boy. Reso patay, bes. MH tayo, boy. Try skating, 3 to try skating. Skating, boy. Skating lang. Wala akong command na silip, boy, ha. Skating lang, boy. Ready, harap bilog. Tutulak ta, kaliwat kanan, ha. In 3, 2, tulak, bes. Tulak na, ready 1. Up, tulak na, boy. Again, tornado ko na harap, ha. Ipa, tulak na, bes. Tulak na. Kinaka-answer ko lang sila, boy. Lubog. Harap likod agad. Paling agad camera na, ready 1. Up,
HR boy, harap ko tagampoy. Ba't nakarating kayo ng taxi? Hoy, tama, linos ang ginagawa nyo dyan. Putang ina, nasa likod na. Pukus ata sila pababa ng SGU lang, puta. Ano yan? Pukin ang ina, bilog lambis. Harap na agad likod pag ganon. Pasong mid na matay. Phoenix pa, dito lang bilog. Walang tutulak. Gago pupunta SGU, bes. Patayin nyo yung nasa gitna. Okay, mista. Tulak kanan boy, 3. Tulak na. Ayaw na lang kalaban. Tulak. Ready 1. Up. 2. Wala kasing ka. Okay, tulak pa. Kanan na boy. Mamatay pa dyan. Kanan. Kanan boy, makro ko lang. Pedes lang. O tara. Dami nag-aapang bis. Sundayin niyo boy. Ang tagal natin ito sa bilog ah. Emission nga. Tara, tagos tayo, pel. 3 to pel. Tagos skating boy. Nalilito ba iba? Tagos pa. Pedes ka lang. Patay niya. Pedes, 3 to tulak na pedes 1. Up, tulak pedes boy. 2. Up, puking ina niya. Kaya tulak pa, tulak niyo boy. Tulak. Sebo, huwag niyo bibitawan oh. Makro ka boy. Makro pa, pedes boy. Yung chaos nakatayo lang oh. Pedes, batasad mo na. Pedes, please. Puking ina. Dinadala kayo ng kalabang kung saan boy. Pedes pa, baan mga namatay boy. Baan, reso pa tayo. Pedes, compress ta. May tayo boy, tapak medyo mga namatay bes. Nakasige naman. Pasok mid boy, taragapang pa spot. 3 to taragapang pa spot boy. Pasok mid, pa spot lang agapang na rito bis. Gayaan sila boy. Wala yung mga laban natin iba eh. Pasok skating boy, atras. 3 to try skating. Dali, maliligo na natata. Skating lang muna. Skating lang bes. Try MH boy. Ayan nyo! Huwag kayo mag-react, oy! Ayan nyo, boy! Atras nga, boy! Atras! Police, 3 to papulis na. Papulis ito, Phoenix 1. Phoenix na ito, 2. Tulak pa hanggang Pedes, boy! Pedes! Reso ako! Pedes, boy! Harap na! Andiyan na, boy! Harap! Papatulakan! 3, 2, tulak 1! Gago, nakuha ng HR ang puta! Tang ina mo! Yun na yun eh. Tapak mid, boy. Tapak mid. Bigay nyo to. 3 to pasok mid boy. Pasok MH 8 7 6 5 MH boy. 4 3 2 1. Up, kaliwat kanan lang bes. Kaliwat kanan tutok muna. O pwede na bilog. Gipaw. Huwag nyo na lubugin nyo nasa taxi boy. Walang city dyan. Linis lang dito. Puro takar ng mga to eh. Puking ina nyo. Ano na? Linggo na wala pa rin bagong code. Tangina, lalambot nyo pa rin ah. Mina na ata yung coder nyo boy. Pasok mid, di mga namatay. Hello, ready. 3 to tulak 1. Up, tinornado. Tinaiki. Mina ase po. Try spot piece. Makro. Emission nyo kayo mga walang image boy. Ang dami talaga mabagal piece. Tara kaliwa. 3 to fail na. Fail. Kalsada lang ba ya? Kulitin nyo nga yung ano. Sada. Okay, kalsada mo na. Kanto ka muna, sulok lang. Sulok lang. Bandang L ba yan? Yan. Yan lang. Tang. Ayun na. L na. Tara. Okay, dito lang boy. Tara, gasolina ang tulak ha. 3. Tulak, bes. Tulak. Kaliwa, boy. Kaliwa, pabilag. Tulak nyo na boy. Tulak, ready 1. Up. Ang gago, chinenki ka lang po eh. Pag ganon, chinenki ka lang. Labugin nyo na yung bilog, best. Labug mo na yung bilog. May Phoenix sa likod. Dali. Labag, likod ng bilog, best. Likod. Makro ka, may Phoenix sa likod. Dali. Ratratin nyo pa tayo ng Phoenix 1. Up. Putang ina nyo. Nice bray. Kaya tulak pa. Gipa boy. Pabas. Tutok lang ba? Sa bilog lang kayo. Pasok L naman tayo. Dali, pasok L na boy. Yung gara sa bilog, best ha. Pasok L. Yan na 8. 7, MH bilog, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up, likod bilog lang, may HR dyan ha. Likod bilog lang, bes, may HR dyan. Dali, likod bilog lang boy, may HR ha. Yepa, tulak ba, street, tulak na 1. Up. Tulak pa boy. Tulak pa bis. Yepa, linis pa boy, pasok lang naman tayo resot ha. Ito RYC sinasali 13G ha. Okay, linis pa boy. Dines, pasok L mga naman tayo bay. Pasok L, bes. Pasok L boy. Pasok L.
O, tara, MH tayo. Ayun na nila. MH, crossing boy. 3 to tara, crossing. Crossing boy. Agdan, kanan, angat. Angat. Angat, 3 to tara, tulak 1. Up, tulak boy, 2. Up. Wala talaga kasabayan tayo chi natin, guys. Sige, tulak pa. Tulak, upper ha. Upper. Papemich yung upper. Sige, babae dyan. Ang nagapak mo ba? MH boy, tapal boy, ready 1. Up, tapal, baba. Tulak, baba. Ito kayo nagpukit ka na mga yan. Sige, hindi kayo mamamatay dyan. Bobo tumuto kayo mga babay nyo. Sa taas na, tutok lahat dyan. Baba, lower, wala na angat dyan. Baba, pasok skating ha. Pasok nga skating boy. Pasok skating. Bababab, sorry. Ito lang, babs. Pasok skating. O tara, pa-image ka, boy. Pasok mid naman tayo. Tulak tayo mid 3, 2, 1, tulak. Phoenix boy, ready 1. Up, tulak na bis. Putang, inang face dahil yung makasig ko. Tulak pa. Pasok mid yung mga naman tayo, bis ha. Pasok mid. Tulak pumasok. Gilang, harap ko dahil ha. Wait lang natin yung mga iba boy. Makalit pumasok pa, pa-image ha. O, image tayo lahat, bes. O, tara, kanan, kaliwa. 3 to tara, kaliwa. Angat, tagdan, bes. Angat, kaliwa, agdan, boy. Angat. Angat, tulang na, boy. Pile, nagkakas na doon. Dali, nandito na sa taas. Tulang na, bes. Tulak, anawan. Up. Kipa, 2. Up, tulak ka, 3. Up, tulak, boy. Pwede mo ba? Tulak na, bes. Dinis pa, wala skill yan. Reso patay tayo. Dinis pa, wala na. Reso pa tayo, makro ka. Reso. Meron pa sa gitna ata. Si Kobe, oh. Gobi, patay na po. Sinasagasaan ng para mga tayo. Puta, MH boy. MH. O, tara, balik mid. MH na. 3 to, tara, pamid. Pamid boy, pamid. Tangina mo, tingin na sa labas. Diba, arko na. Arko, ready. 3, 2, tulak 1. Tulak butas lang. Tulak na. Tulak, o, gitna. Makro. Masyado mahaba yung buntot. Boy, makaroon din yung may. Taresin yung patay base. Tingin kayo ha, baka umangat din yung chaos ha. Tingin kayo boy. Reso nyo pa ha. Reso pa yung patay na. Sure boy, gago. Putang na, saan galing to? Dito lang, walang liliban boy. Dali, tingin na. Umangat na yung chaos boy. Mr. 3 to, tara, tulak 1. Tulak boy, na-tornado ko. Tulak, dali. Putang ina, sayang ang pagkakataon. Ayaw tumulak ng mga pukin ng ina nyo. Tulak nyo boy. Kagawasak na eh. Saan yung tornado ang puta baka na. Tapakarin mga namatay. Par base. Par na. Boy, sino ba dyan nasa mid? Puki ng ina nyo. Isang piraso na lang yan. Gusto nyo ba magabol tayo ng isa? Pwede naman boy. Gusto nyo? Press 1 kung gusto nyo magabol tayo ng isa. Puki ng ina, may 30 minutes pa tayo. Abulin natin yung scatter nila boy. Pumasok dyan ha. Bas lang boy. Distansya ko konti, wala ako MH, oh. Pasok ka rin mga namatay, bay. Pasok, arga pa kayo pabas. Harapan nyo, bay, sa tutulak kayo nyan. Harap na, ready 1. Up yung case boy, oh. Tinornado na kayo, okay pa, tulak. Tulak bilog, boy. Ayan yung lumabog, tulak bilog. Dito may tropa. Tulak bilog, bis. Tang, inang tagal nila ng chichacha doon. Tulak bilog, mga tanga. Puking ina nyo. O yan, dyan pumalag. Andyan na HR eh, puking ina nyo. Sabing tulak bilog ang puta. Boxing! Puking ina nyo, pasok ka rin naman tayo, may HR dyan, oh! Boy, sa bilog! Yung senpai kasi, putang ina nito, mga bobong binintangang bulag ang potak. Ina nyo! Sarap nyo pagsasapakin sa EB, puking ang ina nyo, magsuntukan lang tayo sa EB, boy. Pasok, boy! MH tayo, dali! Galaw! Tara, 3! Tuwa, tara, kalawa, wala ka MH, boy, galaw! Angatag ng kaliwa! Dali, nagkakas yan, boy! Angat na! Angat! Puking ina nyo, wala sila baba. Nakita nyo lang may isa ron, doon na kayo pupunta. Mga boboy, ito yung plus 10, okay, tulak pa, pamid. Ano ba, gusto nyo ba magabol tayo ng isa? Dali, upper mid lang. Ano, bully natin si Mami Boy. Baka trip nyo ba? Okay na, nag-aagawan sa isang po. O, tara baba. Skating, 3 ito, try skating, diretso bilog. Skating, tulak bilog. Bilog 1. Up. Dali, tulak bilog. May likod na. Bilog. Bilisan nyo, bilog na. Pasok dito ba tayo? Dili, bilog 8. 7, bilog. 6, nandiyan lang kayo sa 5. 4, nandiyan kayo sa likod eh. Ayun na, ready. Push natin ba, MH ka? MH ka, makro bilog. MH. Wala, ayaw.
Palabasin muna natin yung skating boy. Palabasin muna. Tara! Wait lang! Tara, 3! Tulak naman! Up! Geto lang! Ay, putang na, cancel yung tornado ko. Geto lang nyo, tulak nyo, base. Tulak, palinis pa. Bilog na ang clashing boy. Pasok mid na matay. Bilog. Putang ina nyo. Wave pa kayo sa akin, mga taka. Pasok mid, guys. Pasok mid, boy. Pasok mid. MH tayo, boy. Tara kanan, boy. MH na. MH. Oy, wait. Bilang, puking ina. 3, tara kanan. Kanan, boy. Kanan. Angat ka. Liban. Dali. Liban. Ayun, clashing na dyan, boy. Okay, liban. Ayun na, ready, 1. Up. 2. Up. Tulak, boy. Tutok butas, oh. Okay, babayin nyo, base. Baba. Diyan kayo magaling mga habol na iso. Ayun yung ako. Ito yung target nyo. Di ba, pabilog. Pabilog na, boy. Wala na, balik spot. Balik spot, boy. Balik. Ang dami nagkapang. Balik spot. Emis tayo, boy. Tarangat. Kaliwa. 3 to tarangat nga. Tingnan nga natin kung mga tila, boy. Angat. Okay, liban, boy. Liban, boy. Okay, liban. Dito lang. Angat lang. Tapal, boy. Ready, 1. Up, baba, 2. Up, baba, bes. Baba. Okay, linis pa. Si Ariso. Tangina, nag-ESP si Chupa. Angat, boy. Resto patay. Nag-ESP si Chupa ang puta. Tangina. Linggo na, wala pa din bagong code. Ay, putang ina, wala na pala Omega. Nabili, Miss Boy. Tara, liban, boy. Arko. Rito, tara, arko. Pukin ang ina mo, Chupa. Liban. Aper, pukin ang ina. Huwag na natin palaruin itong mga pangit na to. Bumalik na kayo sa Onyx. Aperel. 3, tara, baba. Kalsada, boy. Tulak. Bilog, kaliwat ka lang, bes. Dali. Tangina, HR, gusto nyo kayo talawan. Up. Tangina mo, Chupa. Tornado ni Insan. Gipa, tulak nyo, libog. Bilog, harap likod. Dahil si Bricio, pukin ang ina, wala ka na patay doon. Paano ako magiging bida niyan? Inis pa, bilog, reso patay, pasok ilagad. Asel. Ang ina ni Galbon, sarap ng buhay. MH boy. Huwag nyo BL yan. MH boy, tara, angat. Kanan. Angat boy, scout ka na, wala naman napapala ako ma-under mo sa'yo, tang ina mo. Angat, tulak, ready, 1. Up, 2. Up, patay, putang ina, na tornado tayo. Reso boy. Reso, pumasok lang kayo, upper lang. Wala na habol na isa, Reso, upper lang. MH tayo. Hindi ka na Reso, boss Jay. Harap mid, back row, tutulak tayo, 3, tara, tulak naman. Up, tinornado si Chaos, putang ina mo, kang tanga ka. Ano, totornadoin mo kami? Putang ina mo, bobo ka. Balik boy, baka na inuwang tayo. Baka naman tayo, boy, balik nandiyan yung HR boy, ha. Balik haparagdan muna. Baba ka na, boy. Tulak na, bilog na, bilis. Pasok na naman tayo, dali. Patay commander niya, boy, tumulak na, bilog dyan yung HR, ha. Putang ina mo, may Phoenix, kain yan, boy. Dali, bilog. Ito, 8, 7, 6, MH bilog, 5, 4, likod bilog, 3, likod, 2, ready, 1. Up, major dyan, likod bilog kayo, boy. Yung kaya sa kanan, ha. Dali yung kaya, boy. Dali pa, kaya linis pa. Linis, boy, linis pa. Linis, boy, likod bilog lang, major dyan. Huwag mo na kayo mag-pass. Likod bilog pa, bis. Dali, utang, ina, walang sumakasakal dito. Likod bilog pa, boy. Likod bilog pa, pasok kayo lang naman tayo. Ano, HR boy, nakatunog na. Ready, HR base. Tang, ina mo, meron pa rin. Patayin nyo na itong potang. Ina, mamaya na kayo mag-bops base. Ina, pasok kayo lang na patay, boy. 7, likod bilog. 6, 5, 4, tang, ina. 3, 2, ready, 1. Pitable na lahat yan, boy. Tang, ina, namatay pa ako. Ay, pansinin nyo isang piraso dun sa may likod na. Palag ba, boy? Okay, palag nyo na lang. Tapakil lahat. Ano dyan, tapakil, boy. Tapakil. Tara, 3 ito, tara pasol, boy. MH lahat, ha. Dali, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, ready, 1. Up, itable na ba yan? Yun na nga. Di pa, linis boy, pwede natutukan yung bilog ah. Yung mga archer nila, makataka naman yun. Okay. Di pa, linis pa oh. Phoenix ah. Okay, freestyle nyo boy, pasok kayo lang namatay. Reso tayo boy. Phoenix, itable na. Itable na Phoenix gar. Di pa, Phoenix, itable na. Phoenix ah. Okay, pasok kayo lang. Reso pa tayo boy. Mag-reso ah, para may score ka. E pa, may HR pa ata. Pasok kayo boy, MH ta. Tulak kayo HR, 3 to tara tulak 1. Tulak na 1. Up. 2. Up. Putang na, matay pa ata ah. Putang, ina mo yung pina-force punch mo dyan. Yung pa, makaraw, bas lang. Bas ka, press bas boy. Diyan pa kayo nagbabab sa bilog oh. Para ka nagde-date dyan, bis ah. O, MH yung mga walang MH boy. Saan? O, tara baba. 3. Phoenix. Kontra angat palangat kanan. Phoenix. Kanan. Kanan boy. Liban. Okay, liban. Dito nga lang makro. Makro, walang info yung ano nila. Scatter. Dito lang. Pamidya na. Kailangan dito lang muna. Ay, nakita na tayo. Tara pamidya, trito, putang. Ina mo ka, jiping. Ina mo ang baboy na mo. Patay nyo to. Putang, ina ka. O, tara, wait lang ah. Wait lang, boy. Wait lang. Patay nyo man. Baba nga, 3. Doon, babaan. Ah, pakanan na. Walang habol. Pakanan. Bakala ko na, pakanan na. May chaos dyan. Tagal, tangina nyo. Bahala kayo. Replicate boy. Ready. Ano ba? Up. Di wala naman ang sinabi pa skating bis eh. Ibibait lang natin yung HR eh. Putang ina, pumasok kayo ng skating. Phoenix. Ay na. Pakanan sabi ko, di ba? Pakaliwa ba yung camera nyo sa skating bay? Putang ina, hindi nyo nakita kaya doon sa kaliwa. O, tapang mid na bay. Wala, anong gagawin ko? May na-game sense yung bay. Tapang mid bay. Kailangan pala pinaliwanag ko muna na 3 tatra pasok mid bay. Pasok mid. MH 8. 7, lalabas na to. 6. 5. 4. 3, unahin yung galaw ah. 2, ready, 1. Up. Unahin yung mga galaw ba yun? O, huwag kayo magpwede slot boy. Bilog na. Bilog base yung mga gumagalaw. Sa kanan o, yung risky o. Yung kanan nga, huwag bitahan boy. Huwag bitahan yung risky base. Huwag bitahan. Dali, nice one. Kaya pa, Phoenix pa. Kaya pasok mid lang naman tayo. Reso tayo. Ano yung Phoenix boy? Bilog lang ta. Ayun na, Phoenix 1. Ah, Phoenix boy. Phoenix. Tutok pedes lang. Kaya sa bilog lang kayo rumatrat. Max ratio lang ha. Kaya pasok mid pa boy. Pasok mid. Adya pa HR boy ha. Pasok mid pa. Kaya para tratin nyo lang yung mga makukulit nila boy. Mga walang code ngayon yan. Linggo pa lang eh. Kaya pa boy. Ipalinis pa bes. Panlibap sa gitna. Pasok mid lang. Ayun na HR boy ha. Max ratio nyo lang. Ready. Max ratio nyo lang boy. 1. Up. Ayun na boy. 2. Up. Max ratio nyo lang boy. Walang tutulak dyan. Kaya bilog lang. Pasok mid lang naman tayo. Putang ina mo na 147 ako. Boy, ratratin niyo yung bilog, bis. Ratratin niyo pa, boy. Tangina nag-anlihan. Labas nga. Tapak mid, boy. Yeah, labas. Tapak mid, bis. Tapak mid, boy. Tapak mid. Tara, 3 itong tara pasok mid, boy. MH lahat, dali 8. 7. 6. 5. 4. 3, kalat na, boy. 2, ready, 1. Pita mo na bis oh. Ano mo sa edis ko natutok. Okay, kaliwat kanan lang boy. Kaliwat kanan lang. Yung Phoenix boy, nasa pedis lang yun ha. Dito lang muna kayo sa bilog boy. Ready nyo lang makasin nyo rin bes. Ipalinis pa boy. Ano, HR ready 1. Pita mo na HR boy. Ito mo na HR. Ready to tumutok sa gitna na Phoenix ha. Ready 1. Up. Putang na sinalubong na nila tupad boy. Makasarinsin nyo lang sa bilog lang kay base. Ipabilog pa boy. Bilog pa. Pasok mid lang naman tayo. Reso tayo. Naalihan na tayo ng 3 guild boy. Linis pa boy, linis pa. Linis, pasok mid lang boy. Putang ina, kakain na lang kayo. Chinain kick. Pukin ang ina mo, kita mo yun. Pasok 8. 7, compress bilog. 6, MH bilog ha. 5. 4. Itabol na iba. Okay, ba't nyo lang ha. Ina, hindi sa boy 1. Madami nang itabol dyan bes ha. HR, kakapasok lang. Chaos muna ta. Putang ina mo. Ilang, tagal ko sa loob. Puking ina, kung di ako namamatay, di rin ako makapatay. Chaos oh. Itutukan nyo lang yung mga mahilig sa kaliwat kanan sila Chaos boy. Ipalinis pa boy, linis pa. Mid lang, pasok mid lang naman tayo bis. Pasok lang kayo boy. Pasok lang boy. Pasok lang, putang ina, gusto nila yun eh. Okay, dyan tayo. Pasok mid boy. Mawala kasing MMR to mga to boy, okay lang magpapatay. Tangina, pasok mid yun na, sumigaw oh. Okay, linis pa boy. Huwag na kayo magpasok sa kaliwa base, labas kayo dito sa bilog kayo.
Linis pa ba Pa-spam lang ng buffs ba pa sa bilog oh. Ayun yung gumagalaw yung road zone, hindi nyo nakikita, sinisipa hindi sa kanan. Sa kanan ko. Ipa sa bilog, madami ha, tutukan yung bilog bes. Ay sumisipa. Ipa, tutukan yung bilog boy. Okay. Nasa skating line Phoenix boy, linis pa nga. Linis pa. Linis pa ba sa bilog, tutukan yung bilog guys, tutukan yung bilog. Tutukan yung bilog. Ipa yung question oh, may kita nyo yun. Nakikita nyo yung skill base, yan ang tutukan nyo ba yun. And then Phoenix boy, ready. 1. Up, kanan ba yun? Putang, ina mo na-cancel pa. Bilog naman, bilog na, bitaw na dyan. Huwag nyo rotrotin yung Phoenix boy, max range lang yan, tirabak lang yan, pasok mid lang. Pasok mid, reso patay. Max range lang yun base, hindi nyo kailangan rotrotin 8. 7, damage nga, 6, bilog lang. 5, 4, may tumitira, 3, 2, 1. Up, ito mo na. Max range yun lang ito mga pangit na ito, booking yan eh. Huwag nyo rotrotin yung Phoenix boy, ayaw nyo lumapit, dito na tayo sa bilog. Palapitin nyo, max range nyo lang. Putang, pasok mid lang. Kumipot na yung Geos. Putang, ina masakit katawan niyan boy sa lompas. Yung ayaw sa gitna oh. Puking ina nyo pansinin. Ipapasok mid pa boy. Hello, inaabol na nila yung Phoenix. Wala na alara. Remix na, taratulak. 3 to taratulak na Phoenix 1. Up. Putang ina, tinutukan ako base. Kinabahan ako. Skating na lahat base. Skating na. Tingin nga mga gumagapang. Ngiti nga. Okay nang ina, ang dami nila. Smile guys sa camera boy. Makara boy. Makara. Lower agdang kaliwa. 3 to tara lower. Lower lang. Angatin natin yan. Tara 3. To lang ang katawan. Up, angat na boy. 2. Up. Mas magaling yung tumutok dyan. Mga boboy. Andi, angat pa. Angat boy. Putang ina mo. Angat. Pasukin nyo please. Pasukin nyo. Reso patay tayo. Reso. O, balik upper mid. Ba't mag-file lighting? Pukin ang ina sino nandun. Angat pa. Tapak mid yung mga namatay boy. Baka na, gapang na tayo bilog 3 to tara mid na. Mid, pasang mid na matay base. Dali. Likod na yung sure boy. Baka na skating mo na papal. Skating, nasa arko, tara bilog 3, 2, bilog na. Dito nga ay sa spot base. Spot. Makro, kanan base. Kanan. Dali, may pita. Nag-flash sila oh. Dali, dikit muna dito. Gago na, gang na yung rain no. Dikit, temis tayo, harap dyan ah. O, kanan nagdala nga, 3. To, angat na, ayan nyo yung guys boy, di natin batian. Angat, makakat kayo, angat ha. Angat, ready. Nagapang, saan yun? Ayun pala, liban pala sa arko. Okay, inakala ko na sa kanan, mali. O, tara, arko tayo liban ha, 3. To, tara, tulak, bes, ready 1. Tulak boy, 2. Harap agdan, ready 1. Pagdan bes, agdan ang tutok, nice one. Yeah, agdan. Agdan, yan yung sir boy, agdan pa. Agdan, yeah, upper lat. Masak na, okay, baka na. Baka na boy, inang tagal nyo dyan sa arco bis eh, wala tayong magagawa dyan. Bait lang nyo lagi yung HR boy, pag ganun bitaw agad, tapang mid tayo. Pag alam nyo kung nasa nyo kayo, sa harapan nyo agad, ibibait lang natin, pupush natin yung maliliit na guild. Tara, pasok mid boy. Pasok mid, dali 8, 7, 6, 5, 4, dikitan nyo na, 3, 2, ready, 1. Up, dikitan nyo na base dito sa Phoenix oh. Gipa, sa spot boy, Gipa, linis pa, dikitan nyo sa spot boy, bitawan nyo yung bilog muna. Spot muna, ready, finish KD 1. Up, gipa 2, tayo na Michi nakatayo, yun lang. Kawawa Michi boy, kala ko sisipa. Okay, skating pa boy. Balik tayo bilog ha. Tara 3 to, tara balik bilog boy. Bilog, pasok mid na matay. Wala si Michi boy, pisot, ginamitan ng killer yung Phoenix. Pasok mid. Image tayo. Tulak kayo sir. 3 to taratrakan. Up. Naunahan. Putang ina mo, hindi ka na-cancel. Solid ka. Okay, tulak. Pakaliwa. Dali. Reso nyo na lang naman tayo, base. Ala. Makro. Bas. Reso nyo yung patay, bay. Putang ina, dami na mamatay. Iwan na natin yung base. Compress dito, bay. Dali. Compress na. Papemis na, bay. Tara, emis na, bay. Baka na kayo, base. Tara, 3 to kala. Patay, may umiyak. Kala, yan. Gaya, kala. Palaragdan tayo. Palaragdan. Laragdan. Diyan sila sa taso. Laragdan. Lower, angat. 3 to angat, pes. Liba na. Tulak nyo, paliba. Pamid. Dali, nakatalikod dyan yung kaya sipahan nyo tuwan. Up, ito. Up, tulak, pes. Tulak. Pawasak na to, boy. Lalasitin nyo na lang po, kinain na nyo. Tulak. Baka na yung mga namatay, bes. Kaya diretso hanggang bilag boy, pasok mid naman tayo. Putang ina na reso.
Yawards. Bilog. Meet. May Phoenix pa ba? HR, tulak 1. Up. HR pa ba? 2. Up. Nako, umiiyak si Andre. Sige, tulak pa, bes. Tulak, bilog na. Bitaw na dyan. Papasukan tayo ng Chaos Boy. Bilog. Dali. Dali, andyan na yung Phoenix. Sarap na ako skating. Makro ko na nga. Ang tagal niya kasi gumalaw, bis eh. Puking ina niya eh. Pedes. Pasok medyo mga namatay, bay. Iba dyan, resud pa ng kampi nating Epes, boy. Tatagal talaga tayo dyan, bis. Puking ina. MH. Kanan, boy. Tara, 3 to, tara, kanan na. Okay. Kanan pa. Kanan pa, boy. Dama, no. Yaman sila dyan. Dama, bes. Dama, boy. Okay, dama, pa-crossing ba? Rahan niya, HR, bes. Crossing. Ito, 1. Up, tutok ha. Oh, wala angat, boy. Hintayin niyo yung man, bes. Ready. HR nga, tulak bilog. 3 to, tara, tulak na, HR. Up, get, tulak pa, 2. Pa-LPG na, boy. Dali, pa-LPG na. Pa-LPG, wala na magbibinog, boy. Makro ko. Gagalaw agad ta. Makro ko, resin niyo patay. Tara, 3 to, tara, spot ka, tulak 1. Up, Phoenix, boy, pa-spot. Dali, 2. Up, pa-spot, resin niyo patay. Dali, may chaos pa. Spot. Wala na habol, boy. Ito, matagal tayo, boy. Yes, patay. MH tayo, boy. Andito na. Ayun, sa taas, Taas, tara, tagos tayo, boy. Makro ko. Kalsada lang. 3 to, tara, kalsada lang, boy. Kalsada, makat kayo, bes. Makro ko, bas lang, bes. Bas lang, boy. Ay. Asan ba yung bas nyo, boy? Ito yung bas, oh. Di ba makita? Pwede natin ang atin to, eh. Tara. Papulis na nga, boy. 3 to, tara, pulis na. Okay. Pamid, boy. Yan sila dyan. Maulil sila dyan kakaabol. Okay, tulak, bilog, bes. Ito. Laragdan 1. Up, laragdan mo na. Angat tayo 3. Angat 1. Pakat po, 2. Pakat lang muna. Linis pa yung taas. Ready, 3. Ito, tara, tulak naman. Putang. Ina mo, nasa likod na HR. Bes, kayo tulak nyo na, boy. Wala na. Wala kang babs, eh. Palag na lang, bes. Palag pa, boy. Palag pa, bes. Putang. Ina, makakarami pa ata ako. Okay, palag-dan, oh. Palag-dan pa sa mga tropa dyan, boy. Okay, palag pa. Tapak mid lahat. Tapak mid, boy. Putang ina mo, patay. Pasok mid, boy. Pasok mid. Putang ina mo. Ano yung one hit? Tang ina. Pasok mid, boy. Wala inuna natin. HR, man. MH, boy. Tara, kaliwa. 3. Ito ang kaliwa. Talak, bes. Wala na issue, Kaliwa. Pasok. Pedes lang, boy. Pedes lang. Nag-mid, babalik tayo bilog mid, boy. Tara. 3. Ton, balik. Tulak, boy. Ito mo na to. Tulak na 1. Up, tulak ni base. 2. Up, get. Tulak ni base. Tulak, boy. Yung archer lumulubog ka, bilog lahat. Bilog para maiwan niyo lumulubog dyan, mamamatay lang kayo dyan. Okay, bilog pa, harap likod. Dito, si Waps Chupa, Pukin ang ina mo, Chupa. Okay, linis pa. Boy. Di ba kita lahat sila pag lumubog kayo ng bilog, wala silang kasuntukan, puking ina nyo, eh. Pasok mid, boy. Pasok mid, dali, MH tayo, babanatan natin si Spy. MH. Tara, baba, 3, 2, 1, baba. Wala kayo MH, Bantay na HR sa baba. Lang yan. Wala na naman ng MH, boy. Lower mid nga lang muna, bes. Putang ina, wala kang MH, bes. Nasa-site pa yung chunk ko. Hype na yun. Wala kang MH, boy. Tara, siege. 3 to, tara, siege. Sino dami na mami? Bawasan lang natin, boy, Tara, banat, boy. Tara, residential, boy. Dali. Makara, boy. Residential, boy. Harap kanan, harap kanan, boy. Dali. Makara, boy. Harap kanan. Tulak natin ito, boy. Pasukin nyo na sa gitna, boy. Tara, 3. Tulak, 1. Tulak na base, 2. Putang. Ikis. Isa pa tayo, boy. Okay, tulak pa finish, boy. Tulak pa, likod pa, HR, Pasok gitna lang, walang tutulak. Pasundot nga, likod, HR pa. HR pa, base. HR pa. Ipalinis pa ba? Reso nga patay. Reso. MH tayo gitna. Magsisitch na tayo. Tara, 3. Ito ang siege na, be. Siege na. Reso patay ba? Best pa shoutout sa tupad. Wala ka sa top.
Yun lang. Sino ba yung kapag na yun? Tunis ba yun? Balik, lomid tayo. Lomid. Gapag yung mga nasa labas ko. Di pa. Kaya mo, kunin nila yan. Marama na pa dyan sa 16. Lomid po, yung dami nagapang. Emis tayo, bes. Tarangat boy, mid 3 to. Tarangat na. Skating mid yan. Ay, balik. Sorry. Wala na SU guys. Sa alaweral tayo. Ang bagal ko tumakbo. Holy mama. Angat boy. Angat. Angat 1. Up, tutok boy 2. Up, tutok. Kap, angat. Tornado mo yan. Iangat mo yan. Iangat, angat pa yung nasa ran. Angat. Wala magpapalubog. Angat. Upper lang, wala magpipilog ha. Harap, tingin sa babawan. Up, baka na yung mga namatay boy. Diretso L, 3 to trapel na. Pasok L yung mga namatay. Gapang boy, dali. Pasok L, bes. Pasok L boy. Pasok L. Pasok L. Compress. MH tayo guys. Ay, may issue pa pala ako sa layer. Sorry. Last box. MH. Tara baba. 3 to tara baba. Pasadaan na natin yan. Puki ng ina mo, Jipeng! Gaming setup yung mukha mo. Puki ng ina ka. Baba pa pala. Kaliwa. 3 to tara. Tulak. Kaliwa. Pasukin nyo siege boy. Tulak. 3 to tara. Siege 1. Up. Puki ng ina nyo. Makukulit kayo mga bata kayo. Dito ay naglalaro sa baba. Residential boy. Dali. Residential. Naso na kiting. Hello! Puki ng ina nyo! Residential lang tayo guys! Hello! Ano, patay kayo? Puki ng ina na ito mga to. Pangkukulit to. MH boy, kanan, dali! 3. Tuwa ka na kanan. Kanan boy, okay, pasok kanan. Kanan lang muna, wait nga lang. Tangina, kukulit na ito mga to eh! Nauna naman yung sahay mo! Puki na. Yan, dito lang tayo boy. Pag-aawain nga natin sila eh. Pag nag-clash tayo, mauna ako na si Tito Mick. Gusto nyo ba yun? Tapal ba yan? Tapal na ba ito? Tapal po. Kinangina nandiyan na pala. Kaya reso pa tayo lang. Wala na lalabas boy. Balik na gitna. Balik. Ready sa second wave boy. Ano? Pantay na kami ng kills ni Panot. Kinakabahan na yung base. Phoenix na. Emis na boy. Kaliwa, bes. 3. Tuwa, kaliwa. Kaliwa. Ito lang nag- Kaliwa. 1. Up. 2 up. 3 up. Pasok kita lang. Wala na kaboloy. Puking ina nyo. Bakra. Dali. Bakra. Putang ina. Wala akong napatay doon. As dito bay. Asa masok ang gid. Makaro lang guys. Kahit kanila na yung siege na yun guys. Ayun sila sa kaliwa guys oh. Makaro guys. Dito lang. Pala sila dyan guys. Maliban tayo kaliwa bes. Tara 3. Tayo kaliwa pa. Kaliwa. Kaliwa pa boy. Angat tayo kaliwa. 3. Tuwa angat. Angat boy. Wala. Ito 1. Up. Angat 2. Up. Angat boy. 3. Up. Angat pa boy. 2. Reso pa tayo makro ko na. Wala na kabilang bilog. Dali, babalik tayo sa baba. Nilinis lang natin yung mga germs. Tank na, reso yung Phoenix. Emis tayo boy. Tara baba. 3. Tuwan baba. Baba. Kanan base. Kanan. Tang. Ino nyo, babantay ako na itong papa ko. Putang. Kanan pa boy. Kanan pa. Dali. Kanan pa. Dito lang. Gitna lang boy. Ay, pukin na lang. Nakakaigalba base na. Yawa! Tara, residential na lang tayo, no? Ha? Harap kaliwa ba yan? Diyan na, harap kaliwa! Pumasok? Pasok ko, wag dyan, no? Harap lang, makro ko! Putang inang harap nyo. Kanan tayo, base, tara! Trito, tara, kanan, may pitay. Kanan. Kanan pa, boy. Kanan pa, nasa ice cream lang. Gaya, kanan pa. Pesto lang kita. Pesto lang. Yan nyo, boy, papasukin nyo, base. Base. Mipat. Kailangan tulakwan! Pero boy, nagulat na to! Nandito na kami agad, guys! Babalik kita boy, reso matay! Tangina nyo, namatay ako, base! Tangina, nagulat sila, no? Surprise, motherfucker! Ang tanga ng commander tambay, pukinang ina, bulag! Reso matay boy, ayun na, nakadabay sa ayaw mo makulit to!
Reso nyo, boy. Ito na yung Dali, reso nyo. Gagalaw tayo, base. Tangina, pagkalabot, may reso kayo. vegetable. Makararap kaliwa, HR ha. Kaliwa, HR, boy. Harap. Putang inang harap. Gago, nagpalata naman kayo, base. Wait lang ha. May ipit tayo. Kailangan yan, boy. Yan. Reso yung sakay mo po, gago. Tangina, lalag natin yan. Pamit. Kailangan. Okay, dito lang tayo. Sundutan, boy. Sundutan sa HR, oh. Sundutan, base. Hindi ko alam kung nasa yung Phoenix, ha. Sundutan, walang pupush. Sundutan, base. Hindi makapalo ng si Jan. Sal-sal natin yun dyan. Sundutan, tangina dyan, magaling si Pano to. Sundutan, puking ina mo. Oy, kaareso lang nyo, coach, ha. O, tara, tulak natin, base. 3, 2, 1, tulak. Tulak na, base. Tulak, boy. Tulak, gago dahil pa namatay. Reso, ha. Pasok residential, boy. Pasok. Pasok residential base. Para wag na magpakita. Hello, hinabol pa. Reso patay. Reso yung si Cheng, boy. Pasok din. Dali, papalo na nung siege to. MH ka, makro ko. Pitikin natin pag nag-siege ha. Tirabak lang to ha. Walang habol ha. Tara 3 ito, tara push 1. Up, tirabak lang ba ha to? Up. Okay, back. Atras ba? Atras. Yun, bumabad. Tangina, ginawan dede. Tirabak lang base. Yun o. Kinat na silang Phoenix. So, kaliwa. 3. To, kaliwa. Kaliwa, tulak na ba? Tulak na. Pamid 1. Up. Putang na, palarmid ha. Linis pa. Larmid. Sige, yaso. Larmid ba? Makro ko. Reso pa ta ha. May mga bumangon pa? Tirabak lang base. Yaman sila mag-aaway. Puking ano. Pag sinabi. MH boy. MH, makro ko, papar tayo boy, makro ko, 3 to, par. Tulak, HR boy, tulak na. Tulak, ready, 3 to, trapos 1. Up, tulak boy, tulala pa 2. Up, tulala. Dali, residential, harap likod. Residential, harap likod boy. Harap likod, makro, nagsisitch na. Makro bes, makro. Gayaan niyo sila. Kalahati ha. Kailangan, makro. Kanan nga, 3 to kanan. Kanan, dali, nalikuran na sila ng Phoenix boy. Kanan, pasundot na lang MH ha, pasok kanan. Pasok pa, kanan boy, pasok, tulak to, ready, 1. Up, tulak boy, tulak, linis pa, low mid. Balik, gitna, reso pa tayo boy. Reso, balik na gitna, makro boy. Balik, clean na, ice cream lang, bes. Patayin niyo pa, may pula pa ata. Ice cream lang, bes. Hello? Uy, gago, tropa na yun. Nireso na naman yung dream ay. Putang ina nyo, tapos yung kakampit, di nyo mareso. Nakakairita yung mga EPS na itong puking ina. Nakaliwa, HR, oh. Bawas yung siege, ha, gilang. Dito lang tayo, bes. Kaliwa tayo, boy, ha. Tara, 3, ito, tara, pasok kaliwa. Pasok kaliwa, boy. Kalahati yan sa'yo. Okay, makro ka lang, pasok lang kita, huwag niya push. Gilang, trap, sundutin nga, tirabak, siege, 3 to, tara, tirabak, boy. Tirabak, ready, 1. Atras, wag. Wag na, boy, wag na, hayaan nyo sila magsuntukan dyan, sa pagkagaling, guys. O, tara, kanan, base, dali, MH na, 3, 2, kanan. Pasundot na lang MH party, kanan pa. Kanan, pasok kanan ng base, ipitin natin to, pasok kanan, boy, pasok lang, harap, ready, 1. Up, tirabak lang, walang tutulak, ha. Walang tutulak, base, may splash ang kami, ha, puking ina nyo. Uy, ano ginagawa nyo dyan, hello, puking ina nyo. Ginagawa nyo dyan, pawat. Pang ina, nabibingi. Ilang, hindi makasage ko. Tapasok ko. Ready kayo, magsisage tayo, ha. Kulitin nyo, yung mga archer, boy. Uy, archer kayo. Ang dami archer dyan, ha. Oh, dito lang. Harap mid, boy. Harap mid lang. Tara, boy. Ready siege, ha. Makro. Tikit. Makro, boy. Makro, bes, ha. All in siege to, ha. Yeah, makro, bes. Makro, bes, ha. Makro. Wait lang, all in siege to, ha. Tutok siege to, ha. Tara, 3, 1, all in siege 1. Up, all in siege boy, all in. Sino chaos na ako ba? Okay lang, nice G. Okay lang yan, boy. Tangina kasi mga nabibingi sa last seconds ang pota. Bawas yung siege, eh. Hindi ko alam kung ipapadinay ko.
po, okay na.